الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير mor báiyain, acá gorí añára onora ze zonnor maze así, Allah taala tuáñra hefzo amanor sáte raikké bóli. Er bade yián ekkán RFA midiyar hóbor, eçé to hóbor bout zagar hoiyé, Borma mulukor. Añí ziyán añárar Arkanor mutallek, Mog bagi ókkolor mutallek ziyán hotá hoiyé, yián añí onora zara Bami no buzó, onorare bekká gorí buzái dibolla, onorar mutallek házir mor báiyain. RFA midiyat hoódde hondilla, Arkanor Mongdor uttore Mog bagi e ókkole bola zuri dóri dóri óre de asé Mog bagir fúañti, mani tarár Mog bagir hátiyar dóraibálla bóli óre bicí mojbur gorér maincóre, mani dóri dóri óre tarár Mog bagir golat en hoór. Te ítara endilla bábe zor gorér Mongdor uttoror kissú farar nam ó hoiyé, Nappur óite, Lapugong óite, eçé bout zagar nam ókkol hoiyé. Onora zara farar nam zano, eçé nam hoiyé de óile buzí faribá hon fara de yián. Endilla farattú Mongdor uttore de asé Mog bagi ókkole, komzur manúic íte, mane hoikka fuain íte loi komzur biçiyain maiyafuain uddúa. Maiyafuain, cómola maiyafuain asé, ar de asé, gura fuain dóredde de asé, bos no fura de endilla gura gura fuain uddúa. Zaré lof faiyé endilla uddiriya. Engori dóri loi zaiyóre Mog bagir tuáñra hátiyar dóro, engori de asé Mog bagi beca beci tong gorér en hoór. Mongdottu, Mongdore mari hári loiba, hári loibar somoi lorai gori tu daiyore de asé, uikká uikká giyói diba. Endilla manúic uddúa bóle, Mog ókkolore dóri dóri, mane, giya tarár Mog bagi golaibálla bóli, Mog bagi ókkole mani dórer, dóri dóri tarár zimmadari Mog bagir hátiyar dóra der en hoór. Te e hotá yián hone hoiyé hoilé, óde, e Nappurar ne hoçiyar uggúa Moge hoiyé hoiyé hoór. Tarár Moge hoiyé hoór. Tóile buzá zadde, e Mog bagi, ítarar, mani hélaf tarár Mog ó asé. Mog bagir hélaf dehá zadde Mog ó asé. Yar age añí hóbor mane fúnilam, Mog bagi ókkole hoódde cóor ore kobza goijjé de. 14wán cóor kobza goijjé hoódde, cóor ore kobza gorí hoódde, bola zuri dóri ar maincóttu gunári lor de ítara. Ar thiañ ar ma thiañ ókkol gunári lor, maincóre zulum gorér, engori bola cóor kobza goijjé de, Moge hoódde hotá yián. Anda buijjó né? Te ehóno dekí de, Nappurottú no hottú uggúa Moge hoiyé hotá yián hoódde. Mog bagi ókkole bola zuri dóri dóri loi zargói, lunga óite cúru gorí, mane nojuwan óite cúru gorí, maiyafuain, morotfuain, komzur, bura manúic, hatta mane iya maiyafuain uddúa. Ar Mongdottu dai ere, larai dóri dai óiye de, endilla manúic uddúa, de asé, dóri dóri ere Mog bagi ókkole, hátiyar dórai dibálla tong gorér, dóri loi zaiyóre de asé, tará Mog bagi golat. En hoiyóre RFA midiyat hoódde. Tóile buzá zadde Mog ókkol ó ei Mog bagir de asé hélaf, táit fare. Buzón né? Zendilla añárar Rohingyattu asé, Rohingyattu no hoó de, Hókkor jamaator hélaf hodún neeli giyói. Zendilla ki de asé, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorér. Buzón né? Ar hodún de asé yiánor hélaf, nizor koumor bútore no dehón né. Tóile endilla dehá zadde eçé Mogottú yó endilla asé, asé. Te iín buzá zadde hár koumottú endilla asé, táibo yó. Te hás gorí Rohingya koumore hoitam, hon hoódde mor báiye. Iín bout dhoilla ektelaf ókkol nizor koumor bútore óibo, oinno koumor hotá añí no hoóir. Buzón né? Iínore fúni no faribá, iínore to han diyo no faribá, iínore to diyan di no faribá, iínore to diyan dile mottor tuáñr zehen lori zaibo goi. Yián goittó zar, añí yián goittó zar, yián gori no fari. Te hoiya hoót táibo, hélaf goriya, hélaf gorat táibo, lekin goriya to gorat táibo. Allar modot loi, mor báiye buzón, yián añára zan lai kamiyab óibo de. Bout dhoilla hotá hoibo, bout dhoilla ham goribo. Lekin uciyar táa foribo. Tuáñr bái, tuáñr ducmone hon, ducmone hon, tuáñre mari dibálla sar né, yiánottú basa foribo. Sarimke uciyar sáte ham gora foribo. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre mor báiye, buzón né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore nizor hókkor uore, nizor hókkolla bóli, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor Arkanor zominolla, nizor Rohingya koumor azadilla, Militari hókumote goijjé de, héndilla yíattún aró beci dobol zulum, yá Moge gorédde. Yar age goijjé de, ín to Moge goráiye de, goijjé de. Militari hókumot accíl hísabe, Borma hókumot accíl hísabe. Goijjé de, ín to ehón bekkúne zano, duniyaiye zane ehón. Te ítara Mog bagi ókkole zulum gorédde, ínoré de asé zafaibolla, ínoré de asé duniyair moddé luwaibolla bóli óre de, ziín hodin midiya ókkol toiyar gorí diye, ei endilla endilla midiya, ín aró bout beci beci táit fare. Deikkó onora, beci namdar midiya uddúa. Hatta RFA midiya uddúa, itarar de asé, fokkó óiyore hóbor tulle Mog bagi ókkol. Añí bout bari tarár komor maze lekí de asé. Tuáñra hóbore tahkik no gorí, Mog bagi hoódde héndilla hono misá hóbor kiyólla tuló? Ziyánor zoriya ettór uggwá RFA midiyar bodnam óibo. Tuáñrattú ín tahkik gorón sa. Yar fore to añí nize lekí diya asé, bout báiyain RFA midiyar komor maze goli lekí diya asé. Ítara ín saá né fúne né hoi no fari. Ede ki de, dhoóñr dhoóñr duniyar namdar midiyar uddá de asé, Mog bagi ókkole kini félaiye de, héndilla dehá zar. Ítara nize goijjé de midiya ókkolo baadiyó. Moge zulum gorédde Rohingyare, íinoré záfaibolla bóli, misá háñsa hóbor ókkol tulíbolla, ítara midiya ókkol toiyar gorí de, tulí raikké de, íin baadiyó, duniyar hodún namdar dhoóñr dhoóñr elektronik midiya asé, íinoré uddá ítara Mog bagi ókkole dekí de, ítara uddá kini félaiye, kobza gorí félaiye, héndilla dehá zar. Tóile hákikotor maze Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole Bútidong maze de, Mogor maze beca beci zulum goijjé, gorér. Íinoré tará zulum gorédde, íinoré cufaibolla ítarattú ki gorá forer? Ei Rohingyar hodún murubbi ókkol, ei ziíne Rohingyar hókolla ham gorér hoór, almuhim gorók goi no gorók goi, añí kiyá no zair, ítarare e bodnam ókkol goríbolla soó, íte ki hoór? Zará Barmis buzó, íte beci bura bura hotá ókkol hoiyé. Midiya ibátti añí dulambár no zair, añí kena gorí fúinni gom no lage añátti. Zendilla óibo, íin Rohingyar murubbi. Doccán mari ekkán óile Rohingyar hókke ítara hotá hoó, hamó goré. Íin bout zone bout dhilla hoibo, añára íinoré, ítara ki hoór, ki no hoór, íinoré ítara Facebook ot, ítara Twitter ot guli guli sai. Zará Barmis buzó, English buzó, onora soód óit fare. Buijjó né? Hás gorí Bútidong maze de, Mogor maze ziín zulum ókkol goijjé Mog bagi ókkole, íinor hélaf foila cúrur maze Runesiyan Luinge tuillé. Íbar Facebook ot leikké, Borma zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview dile asé Mogor hélaf. Tuáñra zulum gorór Rohingyare, en hoiyóre. Buijjó né? Añí hóraf goijjí, ítara añí kiyá no zair. Añáttu sirif muánolla ítara de, ítara mone hoó de, hókkor jomat zenno asé, ítara support no goré, support no goré de no goré, ítarar hélaf hono ham goré de, añí yián lla bóli ítarare dei no fari, ar noóile ítarar laine ítara thík asé. Buzón né? Bos añáttu óite fare fura Rohingya koumottú yián lla gom no lage de, hókkor jomat zenno asé, íbare ítara dei no fare, íbare support no goré de, yián lla gom no lage de. Lekin tará hodún ham goré de ín, koumolla dui hamot aiyé mor báiyain. Ar Runesiyan Luinge sábe ziín de asé, íbar Facebook or maze Mogor hélaf, Mog bagi ókkolor hélaf lekíyé de hoiyé, ín añára, onora hoi de yíattún aró beci ítarar gín dam de duniyaiye kiyólla, koumor murubbi hísabe, zendilla óibo, koumor lidar hísabe, ítarar hotá ín fúne, ítarar gín de asé, mesej hísabe, oinno oinno koum ókkole, oinno oinno dece ítarar gín fúneyó, fúneyó, ítarar gín hotá dóreyó. Añára onorar gín zeddúr no fúne, ítarar gín beci fúne. Kiyólla koumor lidar hísabe, koumor murubbi hísabe, koumor activist hísabe, hotá buijjó né? Te añár dehá mozin, añár zana mozin, Mogor hélaf ítara hoiyé goijjé. Te yián ítattú bordac no óiye de, ítarare galali gorédde. Bura hotá hoódde mor báiyain, buijjó né? Te añí dur lamba no zai, baiththá gorí fúinne de dur maze añáttu gom no lage, ítarar hotá añáttu zoma gorá no forer. Íte de asé foila cúrur maze, Aung San Suu Kyi ar de, Runesiyan Luinge ar de, Kotong ar de asé, nam dóri íte bura hotá hoór. Te buzá zar de íte ahéri foijjonto bura hotá hoiyé de endilla óit fare ítarar hélaf. Hás gorí Rohingyar hélaf, te ín hono fúna no forer, añí foila cúrur maze fúinne de yián loi hotá, buzái, buzaibolla bóli hotá yián hoi diyum. Te mor báiyain, ín óiye de Mog bagi ókkolor fokkor midiya, ítara hosúri gorí híinoré cufaibolla duniyar muntu. Ei midiya ókkol endilla midiya, beca beci midiya ókkol dúr de raikké. Bana sirif midiya no, decór bútore endilla parti ókkol, tonzim ókkol ítara endilla banai banai raikké. E onora dehór, ítara ki gorér, ki no gorér, Rohingyare zulum gorér de ín dehór onora. Te ítara, zibá plan loiyé Moge, Arkanor zobinor maze asé de Rohingya híin uggúa no raibó. Uggúa no raibó, aste aste ítara fúrai, fúrai félaibo, ziyán duniyaiye hóbor uddá no faibo, hotá buzó no bái? Híinoré cufaibolla ei midiya ókkol tará toiyar gorí raikké de, hotá. Híinoré cufai no farer, añárar, satellite ottu foto ókkol loi fare ehón. Satellite zoriya bout kessú zani fare. Híinoré abbar, tahkik goríyore ki gorédde Moge ki, óiye de, híinoré sóiyi hóbor loiyore duniyar muntu tuli dórer de honnúa hoi fare né? Ódode Rohingyar activist ókkol ítara. Añár zana mozin Runesiyan Luinge clear gorí hoi diye, buijjó né, ki goijjé de, Rohingyar hondilla zulum goijjé de. Hétolla ítarar nozoror maze Rohingyar activist ókkol hóraf óiye, ítarar hélaf ítara abas tulé de, hotá buijjó né mor bái? Te ín añárattú buzí fara foribó, zani fara foribó. Murubbi ókkole, zendilla hóraf goríbo gorók, lekin kissú gomó gorér. Kiyólla hoóidde hoi fare né, ítara ziín goré, ín duniyai fúne zane mor báiyain, añára de onor lekáleki, onor hotá, añár hotá, zeddúr duniyai no fúne, ítara murubbi hísabe, koumor murubbi hísabe duniyai ítara gín fúne. Hétolla hoóidde, ítara koumor mutallek, Mogor hélaf, ítara bout kissú hoiyé yó, goijjé yó, lekkí yó, añí dekkí, ítara hoóidde. Ítarare bura bura hoilé de asé, añárattú kiyólla ítara házar óile Rohingyar murubbi. Ítara ze paáñçor maze ham goré, zeddúr, ala dorjar maze ham goré, onora de añí dur zai no fari hísabe. Golot goillé dahái diya foribó añárattú. Yá murubbi hísabe tattú fúnai foribó. Bout zonottú ítara galali yó fúner. Bout zone galali fúni baade yó, honodin gailor bodola gail dite nai. Ítara mottor, ziyán gorér, dekí de añí kissú ham Rohingyar koumor mutallek, Rohingyar hókor mutallek goródde asé, Rohingyar zulum goródde inor mutallek duniyare zanadde asé, mor bái yián hoóidde. Te bout zone bout dhoilla hoibo, bura buzibo. Añí sirif uánolla tarare dei no fari de. Nizor hókkor jomaat zenno asé, zibe hók de halali sáñte ham gorer, híbare support no gore, híbare tara de asé modot no gore, ar no gore de no gore, support no gore de no gore. Ar duniyar muúntu hodún hélaf ítara hotá hoó de yíanolla buli añáttu gom no lage. Óite fare fura duniyait Rohingya ókkolottu yó, fura Rohingya ókkolottu yíanolla buli tarare dei no fare de endilla óite fare, lekin ítara hodún ham bála goródde asé mor bái. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.